tsev. Hu tau si li, ok, peb cov kws nug tau na. Peter, Ken, Kuv sawv cev kws yog tus xib fwb nyob rau teb pawg ntseeg Living Hope. Peb muaj coob tug mas no tsis paub tsis khoom tuaj tab sis peb cov yog cov txwj laug, cov nqa peb tus txwj laug, cov thawj coj kws nyob rau peb pawg ntseeg kws mej tseem tso sab tau rau peb, es mej tseem tso tiag dlej num rau peb ua lug txug lub sij hawm nuav. Tab sis qhov tshwj xeeb kuv ua tsaug rau cov kwv tij cov nam tsev txiv tsev xws li kws Nyaj Maiv Sub Yom yog ib tug kws tsau sab kawg nkaus li. Thaum peb lug sib tham ces Nyaj Maiv has tas, Nyaj Maiv Sub Tag yog puas yog? Nyaj Maiv puas nyob hauv nuav? Nyaj Maiv tsis yog tus kws ua mov khwv tshaj plawg, nws yog tus kws khov nim hab paab peb, txawm yog nws tsis yog peb pawg ntseeg los nws yog cov kwv tij sab tod, nws tas coj kuv mam paab mej thev khes no ces nej cov kwv tij neej tsaa cov kwv tij tuaj coob kawg nkaus li, peb cov nam tsev txiv tsev tuaj txug ces peb twb puv nkaus kuv tsev kitchen lawm mas kuv txaus sab kawg nkaus li. Thaum kuv tuaj saib txiv Teej Fwm zoo li kuv xav tau peb yuav kab tas peb yuav sab na, rau qhov txiv Fwm hab nws cov yawg nam tub no nkaus xwb na yog. Ces kuv tas peb hab peb hab peb xwb peb yuav ua cas na, tab sis txawm yuav ua cas kav lam tau tsuav tau mov noj xwb ces peb yuav los hov, tab sis mas tsis yog raws li kuv xav xav. Qha tau tas nws muaj phooj muaj ywg, mej hlub kawg nkaus phooj ywg coob coob, tab sis thaum yus tsis pum luag lub qhov muag thiab yus yeej paub tas nyob sab nraud mej yeej muaj lub qhov ntsej no mej yeej hlub, mej tuaj puv nkaus tsev, mej tuaj dlej num rau peb pawg ntseeg lub ntsag sib heev ntau kawg nkaus li lawm. Es kuv ua tsaug rau kuv cov tsav xwm, kuv hais ib lus rau puab tas peb yuav tau ua dlej num no lawm, puab tas no problem. Kuv tas peb yuav show peb qhov strength tias tam sim no lawm, peb yuav show peb qhov weakness ces zag zag no lawm, peb yuav khov ces zag no, peb yuav qaug ces zag no lawm. Kuv tas xib fwb, txhob nyuaj sab, ua tau peb yeej ua tau hab kuv thov mej ua tau. Kuv thov qhuas kuv cov nam tsev, kuv thov qhuas peb kuv cov txiv tsev hab cov txwj laug kws mej pab kuv leg tej dlej num no tav los rau qhov zoo. Es thov Vajtswv lub foom koob hmoov pub rau peb sawv dlawg, lwm zag peb sib ntsib, lwm zag peb ua dlej num kom peb txhob ua nyob rau lub tsev txag, tab sis peb ua rau qhov kev pe hawm Vajtswv, txhawb nqa Vajtswv rau lwm qhov. Es yog peb mob sab rau qhov no lawm, kuv ntseeg tas lwm qhov yog qhov zoo peb haj yog yuav mob sab. Es kuv thov mej tsaug, kuv muaj mej txhawb kuv tus dlaag tus zug nyob ntawm kuv sab taav, kuv hais ib lus xwb mej ua tag nrho khov kho. Es thov Vajtswv lub foom koob hmoov rau mej sawv dlawg. Lub sij hawm no kuv tso dua thawj txiv tsev seb nws muaj ob peb lus has, ces nws has tag ces peb yuav los has ntawd xwb. Xib fwb twb hais tas, ces hais tas, qhov loj tshaj plaws ces ua nej sawv daws tsaug, nej tuaj txhawb peb lub dag lub zog, lub zog peb nyob qhov chaw no, ces peb zoo siab kawg nkaus li lawm. Ua nej sawv daws tsaug thiab ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej sawv daws na. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb txhua tus peb tuaj no yog peb tuaj txhawb rau Tswv Hwm cov niam tub lub dag lub zog, hnub no nws tau ncaim nws cov niam tub mus lawm. Es yog li ntawd peb tuaj ua kev txhawb dag zog no ces thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tug. Ib txhia ces tuaj nyob nyob los tsis tau dej haus tsis tau mov noj los thov nej zam lub txim pub rau peb thiab. Peb pawg no qhov los peb tshiab tshiab xwb ces peb ua peb ua tau xwb no thiab, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej los qhov loj tshaj. Es yog ntxiv no mus no ces peb npaj tsis tau dab tsi, peb tuaj ntawm no tshwj xeeb yog cov niam tub, peb tuaj no ces peb tuaj tsuas yog tuaj txhawb nej lub dag lub zog lawm sab hais tawv uas nej raug kev txom nyem li hnub no xwb. Peb tuaj los peb twb nrhiav tsis tau nej lub siab, peb twb tau tsis tau nej lub kua muag. Peb tsuas yog tuaj pab nej khiav dej num li no xwb. Peb nqa tau ib leeg muab tau peb nyuag dollar coj tuaj pab rau nej. Yuav, twb tsis hais yuav, yuav foom kua dej haus li peb Hmoob hais yuav foom kua dej haus. Es yog li ntawd peb mas thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej thiab, nej yog qhov uas peb ntseeg, peb cia siab loj tshaj plaws. Es li ntawd, nej xav tub nyob qhov twg koj ho los cais qhov yus no mus. Coj mus yuav foom kua dej pab rau cov niam tub xwb, peb pab tau nej na, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej na. Thov txim yog tham tas los yuav tham thiab zoo peb tsis xav tham thiab, tab sis rau zam txim pub na. Ua no na uas xib hwb na, nyob rau hauv lub church uas los mus rau koj pawg ntseeg txhua leej txhua tus, twb tsis yog hais tias nej cov nyob ntawm no xwb, tab nrho cov niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus, koj cov member nyob rau hauv koj pawg ntseeg txhua leej txhua tus. Peb tus kwv txaus tso peb sib raug tseg. Nej twb nrog peb nyuaj siab tsis txawj tag, li tuaj leg qav leg num ua rau peb tshav ntuj los ntau kawg nkaus, peb dim txoj kev nyuaj siab. Tsis tas li ntawd los nej tseem zam zis nyiaj txiag nto tshav ntuj tuaj pab peb tas dab tas qhua los yog hais tias li puas tas tus txiv tsev hais yuav ib me khob dej rau cov me niam tub haus los qhov no puav leej yog txiaj yog ntsig na. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na mog. Nej tus txiaj tus ntsig peb yuav nco ntsoov rau ntawd na mog. Ua li hais uas yuav kom pauj ces peb yuav pauj tsis tau lauj, tiam sis peb yog kwv yog tij peb yuav nco nej tus txiaj tus ntsig rau ntawd. Tom ntej no yog hais tias nej ho muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas nej vam khom tsis txog los tseg, yog nej vam khom txog yog peb tus paub dab tsi los peb yuav tuaj pab nej raws li nej tuaj pab peb txoj kev tsaus ntuj no na. Yog li ntawd ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na mog, ua tsaug na mog. Ok, ces peb thov qha rau mej has tas peb teg hauj lwm tav rau hmo nuav lawm na, peb kig, peb yuav ib thaum 9 teev ces tej zaum mej ib txha ua dlej num yuav tsawg tsawg tsis ruaj coob lawm. Ces peb, mej muaj leej twg khoom los ho tuaj paab peb, peb yuav qheb thaum 9 teev sawv ntxuv, ces 10 teev peb caug peb yuav coj nws mus zais rau tim Fresno Garden, Memorial Garden yog. Es mej leej twg ho tsis muaj dlej muaj num los mej tuaj paab peb rau yav peb kig. Ces peb qhov service starts at 9 and we will leave here at 10:30. Es mej cov kws tsis muaj dlej num tuaj txhawb peb hab. Ces has rau mej cov kwv tij neej tsaa suav dlawg cov phooj cov ywg tas peb dlej num ces tav rau hmo nuav. Es peb ua qhov twg tsis zoo qhov twg tsis yog los mej yuav tsaam txim pub rau peb hab. Es thov kom txhob muaj plaub muaj ntug, txhob muaj xaiv muaj lug. Peb ua tav taag le nuav ces kom mej txiv mus zoo zoo, mej nyob mej sib hlub sib paab. Txawm yog mej yuav muaj paab khav thaiv tsis muaj cov mej los mej txhob sib caav sib tshe, kom mej txiv lub nteeg yog rau qhov zoo. Muaj kwv tij neej tsaa twg ho muaj kev tsis txaus sab qhov twg los tuaj nrug peb, peb mam tham. Mej ua sab luj peb thov Vaajtswv paab kom txhob muaj kev nyuaj sab dab tsi, kev plaub kev ntug tshwm rau koj txiv lub nteeg no, kuj yog ib qho zoo pub rau peb sawv dlawg. Es peb sawv dlawg sawv ntsug yom, peb yuav xaus peb kev pab Vaajtswv hmo nuav hab. Tom qaab hov ntawd ces peb yuav go ahead peb mus noj mov, mej cov kws nyob tes dleb los mej txhob maj moo tsev, nrug peb noj ib pluag mov, mej mam li mus na. Peb thov Vaajtswv ua ntej ua ke. Vaajtswv ntuj, peb txaav lug ntawm koj lub xub nplag rua ib zag ntxiv. Es muaj koj es koj txhaj le tuav peb thaum peb raug txuj kev txom nyem tsaus ntuj le nuav, koj nplig peb lub sab. Ua Vaajtswv yag koj yuav hlub peb ua luaj. Peb raug txuj kev tsaus ntuj, koj coj tej kwv tej tij tej phooj tej ywg nyob dleb nyob ze tuaj saib peb, tuaj hlub peb, tuaj paab peb. Vaajtswv, qhov nuav yog koob hmoov dlaab tsi? Yam koob hmoov kws koj pub rau peb tej phooj tej ywg tuaj saib peb, peb suav tsis txheeb, peb paab tsis tau rau puab los Vaajtswv thov koj nchuav koob nchuav hmoov rau kwv tij neej tsaa suav dlawg. Es kuv tau txais txuj koob hmoov nplua mas cov kws tuaj saib peb hnub nuav lawv kom puab tau txais noj qab nyob zoo. Yog muaj kev paab dab tsi kom peb yuav paab tau puab rov qaab hab. Thov koj chiav nchuav koob nchuav hmoov rau puab suav dlawg. Es cov kws yuav moog vaaj moog tsev hmo nuav thov Vaajtswv ntuj koj tiv thaiv kom puab moog txug vaaj txug tsev, ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, kom lwm lub sij hawm peb sib ntsib kom txhob yog sib ntsib rua tej tsev txag le nuav, tab sis ntsib rua tej lub chaw ua si lom zem hab kev noj qab nyob zoo, kev sib hlub sib paab rua yav npias suab. Es Vaajtswv dlhau le ntawd cov nam tsev txiv tsev, cov kwv tij neej tsaa, cov nkauj cov muam, cov phauj cov yawm, kwv tij neej tsaa suav dlawg tuaj paab ua ib pluag mov rau peb noj hmo nuav. Es thov Vaajtswv ntuj koj paab tej zaub mov peb noj kom noj ua kub ua tshuaj yug ces nqaj dlais tawv, kom peb muaj dlaag muaj zug, muaj txuj kev sib hlub sib paab le nuav moog rau yav tom ntej. Es peb ua txhua leej txhua tug tsaug, Vaajtswv ntuj koj tsaug kws peb muaj phooj muaj ywg tuaj hlub peb le nuav. Mas thov Vaajtswv koj foom koob hmoov rau peb txhua tug, foom koob hmoov tej zaub mov peb noj, peb txhaj muab txhua leej txhua tug hab especially puab tsev tuab neeg nuav fij rau koj, thov koj puag puab hab nqaa puab rua koj lub xub nplag. Peb txhaj taij koob thov moog ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus. Amen. Es coj peb suav dlawg moog nrhav zaub mov noj, I think zaub mov already done, already finished. Es peb moog nrhav zaub mov noj, peb yuav nyob ib hmos kaj ntug no. Ces mej leej twg xav nrug peb nyob los you're welcome to stay. Es peb yuav nyob thaum pem zuv hmo kaj ntug pem khi, es peb yuav coj txiv ntxawm moog zais. Thov Vaajtswv ntuj foom koob hmoov rau peb suav dlawg. Thank you for being here tonight. God bless you all.